Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat ke Chinthong constituency keparlo, jasemet Karbi hako pen kedo, inglong arlo kedo Karbi arat atum alongsi dolo. Ladak abangke Ingti arong lo, Rongjangphong puta pu. Lapen Patimuka puta pu, Patimuka Ingti arong. Pen ladak arong sitame penang an lo kecharli ahin punon, ason ason kethek ason dak arong pen sitame penang an nangplang nangphilo, jutang jubat nim rokom lapen non neli along kangni abangke kaprek kalilo. Ilitum kachinghon nai, ilitum aso ingjir Kareng Teronpi. Alangli ke ilitum Karbi Youth Festival along sitame ladak ahavar pen, laso aphan mai sono bupo ho? Krongchui. Krongchui. Laso akrongchui jo lake chek pensi kaselamlo. Neli jo nangpaklangpo, la chek pensi kaselam. Laso kebut thek abangpi lo, alangli ke kebut thek chot ta kalilo, alangli ke kaselam thek abangpi lo, lapen ladak laso kebut along kaprek kaprek ate-ot pen alangli but thek, lapen but thekpik an. Lasi ilitum ta kecharli akenangsot athema ilitum ajutang pen kacherap thep tung an laso akrongchui po. Dei, ilitum alun lam temu along sitame krongchui pu dolo. Si laso krongchui ate-ot kosonsi ilitum aphrangsi arjupon nang, aphrangsi ani aphan chorolo nelitum Karbi Anglong Live pen lapuson chingki chethangji pu labangso avarsai nangpek thek apot. An. But nanglang ma? Oh, nangli le but noi to. Anchot lo. Oh. Koson lo la ke-ot nangji ke? Ke-ot nangji lapu lo. Oh. Kardeng lo. Oh. Ala ni non neli but hedi. La pukhila alun abang lo non kapajutsi abang. Oh, kopipi ate-ot nelitum na neli ke nangchini pin abang lo. Aphrangsi neli but lo di. So-arlo phir thakthek soi. Chingchoi che ahom achoi. Arong anong vi chingchoi. Chingchoi pen aroi santoi. Ahom achoi chorle oi payo. Cuma kan lun abang ahiring dokok mati. Lalo. Ana supen abang ke. Oso thap, oso ja-e thap tho. Kahaju. Aso pen amek nangprang pen ingthur thuplut kapikan. An non kapijut abang ke pukhila nampu ni pehedi. Laso lun jirlo. Lasi neli keduk det, keboi det apot lo he jo, kapajangre, pajangre apot lo. Komantu pensi nangli la labangso ke akrongchui kebut kecharli lo? Neli ke nangthan thekthedetlo ik, ta dak asim le lang-ik det no. Oh. Kopi pilo la nangpaklang un tha. Nangli men binong koson non? Neli men binong, neli pei, neli po nang-irta Kareng pu helo. Oh. Kareng pu. Te nangli sarpi sarbura amen ke? Neli po amen ke Lendok Teron. Oh. Te sarpi amen ke? Neli pei amen abang ke Kaje Ronghangpi. Te nanglitum korte bang ko-an lo? Nelitum korte bangpho, ta non bangphli vet lo kedo. Oh. Heno ta jibon avedet lo. Oh, te nangli chor lok kadokave ke? Neli chor abang ke dak si dolo, non neli hem dolo Sarthe Hanse. Oh, te osomar bang ko-an lo nangtum ke? Neli ke arloso banghini, pinso bangkethom. Oh. Tangte la komantu si kecharlidun lo laso krongchui? Laso krongchui he. Kacharli abang ke nimso ako ta charlidun lo ti. Oh. Nimso ako charlilo, charlilo, la abang ke vote tha vote phurlo he. Lason asut ke, lason arong, lason aje pu ta avedet mati. Oh. Ave, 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 avelo. Anke non neli somar thesoi, neli so, neli mon do-et. Non ladak vanpi nangledun ahut abang lo jo. Oh, to pen nangpaklang tha. Oh, la abang ke, lata lo lalo, la Karbi Youth Festival, Karbi Cultural Society ahin pensi alangliphan kechengsi anong-e pajirponlo. Oh, otha aphi ni. Anke lata lo, la abang ta 2021 Karbi Youth Festival di, 15 to 19 February, Karbi People's Hall along, labangso anong-e sitame long-iklo, dopik jo, hala Jangborong along ta dolang. Labang ke 2019 aningkan si alangli chepalongdunlo laso anong-e, lason anong-e sitame neli. Oh. Lahelo, lahelo neli kedun chenglo. Oh, nangli kelongdun cheng. La mane lahai osomar jo, la neli munpi adak vanpilo, hala abang ne sopo dak vanlo. Latum abang hadak vanglo, neli hem dolo mati. Oh. Neli hem dolo anke, oni, ne non le penang le dunde pu tangte mo nengneng abang ke ne thekthedetpo po, penang dun bor-idet na. Pulo he nang, pulo he. Oni me nanglo he ning thiji bo, pulo thir are ji bo ni, pulo he. Anke ne ta ne so ne mun aphan chinghon duklo. Andak nelitum hempi abang ta, neli osa, neli sopi. Nangdunlo, so ningkan. Nangdunlo. Ansi netum belek akari pensi netum aphi hongdunlo he. Hongdunlo, laso anong-e nelitum lelo, aning angsam jenji netum lelo. Terang humri domlo. Bang ne so ne mo, ne so ne osa aphan terang chak piponpedetlo ti. Oh. Ne kachotherak kachijinso laso ahut he. Kachotherak kachijinsolo, ne abang ke puta thekthedetlo, puta thekthedetlo, terang lodun choklo. Oh. Anke terang lodun chok. An abang ke hadap, abang ke, na abang ke krongchui vote non Ronghang aphu ham he. Hala nephan nangpu de. O pinu. Pa, pinu ta kali anse hem. Nang krongchui vote thek ma pulo he. Oh. Ne vote thekthe oi, ne rat pi rat mupi ar mupi ne son vote bepi nang ne oso ko pen ta son along along ne son vote dunde pi nang ne thekthe. Pajar he. La nangpulo. Arki dodo ave ta theng tap theng phru nang chotlo pulo he, nephan nangpulo he. Ai ne thekthe. Pulo anke ne tangta. Kosonsi la ne so ne mun, ne so ne osa terang nangkelodun longji ma pulo. Ne ta matha det to. Ne katherak ne bikokpo, ne sar-eng tame ne therak bikokpo pulo. An laso krongchui ne vote dunlo-ik. Oh. Vote dunlo. Vote dun cheng aningkan? Ke vote dun cheng aningkan lo. Oh, ma nangke? Nangke neli vote dunlo. Kelong ta longlo. Oh. Ansi puthot adap pen ke ne so ne mun, ne so ne osa terang nangkelodun long, an nangkechodun longlo. Oh, paya. Pa-an ti. Ne methang akrosa pensi ne kedun ahoklo, la ne munpi ajoine pen ne kedun ke. Mo pini pina na heloving pajakat amati. Taralangso heloving mati dak pen ke. Laso pensi ne la, ne munpi pen kechinghon si ne dunjuilo. Hadak bang nangneplo. Ne vote dunde, ne methang akrosa ne la-an ake-ik, hadak pen nangdun nangji de. Son son thek ma thekthe ma pura nephan nangponlo pu bang ta isi alam mati. Ne methang akrosa ik pame si hadak abang ke nephan nangnep cheklo. Setame ne so ne osa, ne so ne mun aphan ne kachinghonlo. Laso krongchui to thek thekthe seta ne bor-ipo. Lalo. An second neli longdunde. Oh. Second longdunlo. Nangkepi ta lahelo. Lahelo. Jo alangli, laso aningkan di, alangli laso aningkan, laso aningkan alangli kelongdun cheng aningkan lo, chu kedamtang 2019 aningkan si alangli labangso anong-e longdunlo. Lapen labangso anong-e chepalongdun ajoine si alangliphan penang an ahavar ke alangliphan kachinilo, krongchui ke-vote thek abangpi pu. Lapen Karbi Youth Festival along sitame alangliphan nong-e pajirlo. Lapen alangli labangso journey mate labangso dak Rongjangphong pen dak Chinthong ahavar pen Rongjangphong pen alangli ha Diphu Taralangso an ke kedam ke amena tangka pensi alangli gari bhara chethiklo, ana khelo kedamlo, sitame di, churu nangji, alangli sitame jutang kachinghon thekpik ajoine si alangli mena jutanglo, mena adimlo, masi alang chematha masi, ana khelo sitame alangli dunlo. Si lasonsi kaprek kaprek atum nang-enlo la ha. Ke, honi. Kopipi ate-otlo ini ke kebut un la? Lake ini hang te sontin ta but-i melo. Sontin ta. La krongchui pu ate-ot binong do ma? Ha? Krongchui pu ate-ot abang ke lake la but phla phla natlo lake. But phla phla. Oh. Lasi lasonlo. Oh. Lasi bang abang oil lasonlo ti lata. Neli bang non ke kesarlo mati. Te nang non laso ahavar pen komatlo kebut thek dolang? La non he. Non abang ke hala non thek pak kelang sa moina charlibomlo he. Oh, charli angthun mami. Osomar atum la riso ejang atum nangcharli aning hang abang ave ma? Aning hang he. Aning hang. Detlo. Lasi chu pisibar akrong chitani lolo, adap si latum vang mati, ne abang ke ri kepan dampo, ajeng kedampo pu, dera singthang lo ajeng kedampo pu ri pa. Laso si alangtum adap vanglo, moina atum, moina pen mat me yuhu ke vang. Banghini vang ho. Ana masi ne abang ta ai koson mane nangthan un tong ne lo, tubi pen ne nangtum vang pason te nangthan tong-i pulo. Jirni ne pine ne than un si, bodu na da, ne krongchui pon nanglongvek pu da pu, long nangtong, nanglong nanglonglo. Nanglonglo ma? Second tam yung third tam. Kosonlo kaselam nangji ke la? Lake cheklo, inghinlo. Inghinlo, oh. Tari tordo pen inghin ta. Oh. Tari tordo pensi selam na. Tari tordo pensi soi nangpo lake. Oh. Tari tordo pen soi nangpo. Asung tang-ong ta heno, asung tang-ong pute chethak thelo, ingther-ong pute beplak po lake. Oh. Ase serang relo. Serang relo di. Serang relo lake. Ante angkrak ke ko-an bining? Angkrak ta pamalai le pute chokche la ta non angkrak pahoman yo. Oh, kalite arki avedet. Arki avedet po, chethak ta chethak thelo. Aso tang tang-ong te chethak the. Son ajat lo lake. Te kosonlo la, mehip long tong bin, mane kosonlo? Me-ur nangpo. Me-ur nangpo. Me-ur nangpo la, lake, ko-an ma me ke-urlo lake, ase ta kajumeji kachethakji. Oh. An mo nelom suvet dak arve along. Arve free walk. Latum he. Amatsi serang re. Lasi serang re. To ilitum, nangli kebut cheng, mane hala kosonlo but phla phla pu ba. To la but ning nang. But phla phla he. Pernah lo lake. Te la pilo la adi guna lo papho nang la inghu long ponlo te? Adi ke inghu arlo lo, ta papho lo lo. Papho nangpo he. Inghu pen ke but nangne ma? Pu thengnon plep plep anchal he. Ma koson? Na lo lapu na ni nanglang noi ke. La pilo la ate-ot ke paperji pulote la ede marlep marlep dun nang. Ante kosonlo? Iri lo lake dak iri lo. Oh. La iri theng nangpo. Iri theng nangpo. La kopilo la ijir ba alun pulote hala festival along ke laso ate-ot, competition along pulote laso ate-ot ko-an minute aphan lo? Minute 3 ke. Minute ke 3. Minute 3 la nangli ko-an kelar theklo. Oh, te la krongchui, la kebut, hala dak festival along kopi pilo nangpi abang ke? Iphan api ke, avelo la bang, ining hanglo ke la. Minute 3 angbong hedi. Zero an ma kebut thek, ining arlo ko-an ma kedo, la anchot nalo. Hadak ke son but noi, son but noi ke nangpupilo. Nangpupilo di. Ante ilitum Pokhila Lekthepi, ate-ot le but ding na. Mo ta neli but lo ke ante. To non ako but thutha, rat atum arju dorde lang tha. Nampuni bangso apirthe pen pu mati. Oh, to. Laso amo neli but lo ke ante. To non but ik tha. Akrong si si jo mo lang samplak amat. Oh, kreng oi dalo di. Kreng oi dalo. To ante but ik tha. Oke. Oh, jumi-o lo. Te pangthekdun thek di, ta ase abang ke, sitame la mic along nangji ase jongsi arjuplotji pulote. Ta, tangte ilitum bong-oi alun thek ma? Pini bong-oi alun ma? Lapen he ho. Oh. Chiturok ima, chitut. Te chomangkan kepine pa-er alun. Oh. Oh. Da, hai te dolo ti. Dolo. To ante nangli bor-i tha to. Ni. Yang ko mi u yang phui than men. Oh. Oh, biasa lo ama. Masap u bak pung mo. Te non ke kosonlo nangtum kereng kadokave aphan pine mame voreng anghoi mame longlo ma mate kosonlo nangtum rong kecho kedo kosonlo inglong arit kadokave. Inglong arit mane nelitum ke chotiki chonghoi chopan chopi chot anlo. Ya, oh. Ta avelo. Chatta avelo. Kosonlo sorkar pen me rihing pine lo hem pine dolo ma sorkar pen? Ave, sorkar sing avelo. Hem pen Hem pen do la current la nat la lanchot lo lanta neli Hamren chidun phlot lang neli ke. Oh, neli, Pinanso banghini amen si nanglerok lo ke. Oh. Anke ame chet nanglerok pen ame chethor longle pin, chethor longle pin lang ke. Oh. Ana abang ke kesai nangji netum pinanso banghini pensi suri, ini pen suri thomkep thomkep netum sai nangji. Ba. Anke abok le hini nangledun pu ta kali. Anta. Kopi ansi ra nam kesur lo ke? An lalo, oi, lapu ke kalilo ho, chesai thekthelo pulo. Ahok lo neli. Khorosa ave pen ta neli Hamren chidunjuilo. Oh, chidunjuilo he. Kano hadak ke pinang ante? Kipi ke pipelo. Oh. Te. Komatlo nangliphan suri thomkep nangji pu nangkehang ke? La current aber ka-orthi atum lo. Oh. Bang nangpulo. To ante bun. Abok nang si hini puson te. Ahok lo. Ne sopo dak vang aphan ne thakpo, ne sopo dak vang pasainpo. Duk boi seta po ja. Anke abok isi nat nanglerok lo. An abang ke la abok isi nat pen netum pinanso banghini amen dochom. La abang ke ne nangsai thekthelo sar atum pu ne choningridunlo. Hamren dun chidunjuilo office, dak, ne he. Office asor pilo na pu ke? Thana along chidunjuilo bang mesenlo, kamathadun latum ta. Nangmatha mesen, nangmesenlo. Ahok lo. Nang la pinso amen abang non sai voilo. Ta neli ke sai thekthelo sar atum pulo bang me-etlo nangmathadun. Aro kevang pupo ta neli choningri thula. Nangpalele lo ti, mo nangpaledet pulo tangte, nephan nangthan thunoi pulo jat he. Amat aphiang nang abang ke nangle nangledetlo. An amatsi neli sai jok phlotlo pinso amen nangsi sai chotlo. To ante ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan parju-ik na. Kopima. Nangli chini ma chinine ma? Oh, koson lake? Yuli nang oso ako. Oro yuli nang nem kedo. To. Yuli sangman lo tanglo. Po. At, thondun thare pen sami. Rongman kangthu hun mili. Sintu lok phontha sami. Sintu lok phontha sami. Ne sintu lok ponpe neli. Ne run si pale dapji. Kopi aphan lake? Chinine ma. Oh, ove kimi atum aphan thannon. Hala, arloso abangke halong ro kejui pen lo mati. An lalo lasi. Ha ahem apenan dokoklo hem chidunlo. Lasi tha, riso nimso kethondun jat le jo. Oh. Nanlo. Ajoli nang o. So ako rong rojui nang. Nem kedo ha, pamati. Oh. Joli Sangman. Lo tanglo thondun thare. Pen sami rong man kangthu. Hun mili thare judet. Alam di sintu lokpon. Tha sami a, pu pamati. Sami judun. Alam di sintu lokpon. Pini li nerun sipi. Ledapji thondun rongling. Adusi ha, pajal ati. Ante la krongchui labangso kebut, kopi ahutsi kebut nangnanglo? Lahei ho. Lake non ason ha ako abangke, ako ahut abangke aphrang phrang ahut hedi. Hala ke ini lo la hem hedi netum okarjang ako abangke. Ilitum aphrang kamadap si do mati. Itum abangke ajeng ta phrang phrang ahut ke ingting kukkuk pensi damdam mati. Anke netum okarjang atum chipupo, komat hem akrongchui kebut dap, an ketun dap. Lalo ke. Itum ke la an dangklokpo, me thor urpo anke krongchui butpo. Oh. Anke la tebok terai okarjang abang ta anke, laso okarjang thur-etlo pupo anke, thurpo la ta anke, lason thot nangbutdunpo. Kamadap ke. Kajebai lo. Oh. An ajeng ta damdap pikpik so ke. Konatlo la, konat ne cheseksek ma la? Lahei ho. Oh. Lake meklan chibikokpo. Meklan. Rap hedi. Ai, sia rap sudu mati sekdongpo anke adap thurpo, an dangpo, an dang ajat-etlo bodi pulo tangte anke han abangke nangve pensi ready atji mati. Oh. Lep ajat-etpo anke idung chibikokpo. Anke dap an dang ajat-etlo tangte. Anke me thor urpo anke krongchui butpo. Oh. Anke hala jirpi atum anta. Padam nang krongchui kebut pen te ne thur philoi. Pajar le jo. Oh, bai. Hako ke ilitum non adin akai ason ra mobile, internet ta ho di, mic kerotji, TV langjipo, avelo to current ave, miri hing ave. Avelo la. Ha, sor kai ke. Avelo la sot abangke jat avelo. La krongchui arki lo. Anta hedi, panadap an ketun abang. Ha sot ke non ason le te pu kali mati, langthe mati. Oh. La langthe langdung ante krung rung rung pu titi mati. Ha sot abangke panadap ne an ketun arki pavepin pupo. Anong vepen an phulerlo langdungpo anke lang-etpo kupvetpo basu, bason kupvetpo bivetpo lai do. An ke, arki nangparjun longle je pha. Bola. Ije, an he. Kethur dak pajabai lo sot ke. Na, lalo anke an dang ajat-etpo. Nang krongchui kebut ke neke. Oi neke an karklok lo si. Oh. Krongchui kebut ke pupo anke. Ne nang krongchui kebut si ka kethur oi pupo la tebok terai abangke. Son. Ante la ilitum la so-arlo atum tong but longchot ma so? Oh, lake so-arlo adeng lo ke. Oh. So-arlo adeng lo anke sopinso atum ke bongsi muri anat chotlo. Oh, lake butdun longlelo. Butdun longlelo sopinso atum ke. Adeng ta kali ke. Lake adeng. Lake krongchui ke, lake so-arlo atum adeng abang. Adap aphrang kethurlo te, lasi bang butji, ji. Lapensi bang. Jo hako, si ilitum choro vek nangji ani kareng aphan. Lapuson ilitum ajutang, jubat nim rokom, jasemet ilitum lahai kabirti thek lapen alangli kabut thek lapen labangso kabut thek ajoine pini ladak Rongjangphong ahavar aphan sitame si nongme kevanlo lapen alangli sitame non thanponbomlo, dak ove kimi atum aphan ta inut banghini atum aphan ta thanponbomlo. Pen aning kehang atum jongsi butji, pate charliji pote alangli along nanghumri tame. Ponnoi, butnoi, pajatlo neli ke khang ke ke. Mat ma charliji nangning hang atum ke. Sarpi mar tame nangtum arta abangke choklang. Ne son son arta abangke neke sarpi onglo. Iphut ta Kareng Teronpi, iphut ta Kareng Teronpi te imethang si chotherak aretlo. Lasi aphi ba nangkan ani dundedetlo hoklo i. Dun nangpo. Kali sar ta sar tanglo. Anke iphut ta Kareng Teronpi, iphut ta Kareng Teronpi pu tangte imethang si chotherak dokoklo. Lalo. Aningkanvang alangli kedun abatai tin aningkan ha 2012 pen, 2019 pen penang an alangli, penang an ajak dolo. Pen penang an aningkan dun pusitame alangli si labangso nong-e ke nangvanpiver asonlo, amatsi batai sita Kareng Teronpi, batai sita Kareng Teronpi, amatsi ove kimi atum mentu si charlipo. Dei, lalo alangli kematha. Lasi ani aphan sitame ilitum Karbi Anglong Live pen chorolo, lapen pini alangli hemtun an vang pen alangliphan chingki chethan long apot, netum ta ning sampiklo, lapen Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan netum paklang longlo nangli kai lamu sabu sitame, netum ta kevangji pu batai batai sitame alangliphan ta chetongte athema alanglitum ke, dak inglong asor atum abang, rit chopan nangkok lapen la nerlo pulote apor masi chelonglelo, nane hanso ke-enda kedam puji, arphe kesan dam puji, pini kevang ta netum pu ani aphan birta pisi dak an netum nangpalelo. Pilo ne Karbi Anglong Live ove kimi atum aphan jasemet la Krongchui alamu aphuthak kecharli nangji lahai ilitum ajutanglo pu pen pilo ningjeji ne? Lasi la sorlo atum la Krongchui vote nanta isi ako pen akam apenak lo lake. Lasi vote noi charli noi nangtum ove kimi atum charli noi. Anang vote thekthe puta alun ta ne nanglun pipo. Alam ta ne nangningje pipo. Apot vote noi charli noi pejat la he neli pu ove kimi atum aphan ta he thek nai. La-an le kethek anta. Asapso ke hadak dunlo purang ta asapso ke mahang thelonji ho pupu le he ne ke nge papidunde nangpo aphan, padun nang pacharli nangpo aphan lo he. Lasi apor alam na do, lasi po, nelitum ta Diphu rongsopi pini angbong chedam nangji, lasi alangli pen chingki chethan long pen ning samolo lapen ansose alanglitum anokhum, ansose phumen phulok pachethe padi padolonang lapen alangli labangso Krongchui kibut pen ilitum jasemet dak Rongjangphong ahavar nongme kevanpi thek apot alangliphan kero pi pajirlo lapen alangliphan sitame ansose phumen phulok kachethe padinglonang, ansose ranam ahirjume padolonang. Tangte ne, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan ilitum chepading nang, ta kardom chepira chepading nang. Kardom. Kardom.